Oh, cousin. Say, seriously, you can say what you really think about it, and we're going to toast to it. Сіздер сіздерімізді жаңа жылымызбен құттықтаймын. Шын жүрекпен сіздерге тек қана бақыт, денсаулық және ұзақ өмір тілеймін. Және осы бәріміз мұнда жиналғанымызда өте ризамын. Және сіздерге үлкен рахмет айтамын. Енді осы жыл, осы келе жатқан жыл сіздерге тек қана сәттілік әкелсін. Және сіздердің бәрінісің. Тілектерін және сендердің ойларын тілек қана тек қана дұрыс жолмен кетсін және бәрі де жақсы болсын. Соған ұстап қояйық. What did she say? Okay. Oh, translate that? Yeah. She was talking, you don't want to know.